Welcome to Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my YouTube channel, Mero True Life Story. God bless you. My people, Lynch Edochie wife don give warning to May Edochie. Remember, na her marriage na im first scatter before May Edochie own come scatter. She have experience with these people before May Edochie. There is a reason why she passed a message to May Edochie. For those of una wey no know, May Edochie and Lynch Edochie ex-wife, they are very, very close. They are best of friends. Their friendship started when they were both married into the same family. You see those holiday, Christmas holiday wey dem dey go dey spend for Enugu. Lynch Edochie wife, May Edochie, all of them dey join hand together, dey organize am. They bring their children together so that they will grow up in love, peace and unity. Until Lynch Edochie marriage come scatter, this woman come go. Even after she left, she still have that relationship between this Lynch Edochie ex-wife and May Edochie continue. So they remain friends until May Edochie marriage come scatter. Now, since when May Edochie marriage scatter, these people has been on May Edochie neck. That is the fact. We dey carry things come tell una for here o. Say, see wetin dey happen. They don't want to free May Edochie. They don't want to let her go. Some people dey think say that thing, say maybe we just dey do content. But I can tell you that the ones wey we dey tell una is small compared to reality. Small. In reality, May Edochie, I wish they fit tie her hand, tie her leg, they for don do am. That is how serious it is. Now, there is a battle going on. I go give una that details. I go give una the details of what is going on. Wey e make Lynch Edochie ex-wife reach out to May Edochie. She call May Edochie, she tell May Edochie say, "May Edochie, I'm so sorry, forgive me. I would have told you what happened to me." But she come think say maybe na because say na her. You know, because May Edochie was Pete Edochie favorite, according to Lynch Edochie ex-wife. They say that word wey that man talk na true. May Edochie was his favorite. Maybe because of the things, I don't know, but this Lynch Edochie ex-wife confirmed it that May Edochie indeed was Pete Edochie favorite, and he was not doing it in the corner. He dey show am for all of them face. Say May Edochie is the best, the most understanding, the organizer, everything. Like, he dey make them know say there is no daughter-in-law that can take the position of May Edochie. So Lynch Edochie ex-wife say when Yul Edochie and May Edochie marriage come scatter, she never thought that what they did to her, say they go still do am to May Edochie. He say na when he come see say things dey get out of hand, now she say no, she cannot keep quiet anymore. She need to tell May Edochie. Maybe she don't even know who these people truly are. According to her, she told May Edochie, say, "May Edochie, your number one mistake, your number one mistake wey you make na for you to carry your two leg go that grandpapa house after your marriage ended." He said the worst thing wey May Edochie do na for her to carry her two leg go grandpapa house after her marriage ended. According to Lynch Edochie ex-wife, she said when her marriage ended, that was how they were calling her. "Come, let's talk. Come, let's settle it. Come, let's settle it." She said then she was angry. He said that anger na e help am. She come dey vex. Until una know say na Christian. She's a Christian. If you follow her on her page, you go hear am wey she dey always dey talk about Christianity. Out of anger, she refused to go and see grandpapa. No be say she no wan go. She just dey vex that time. He said they were calling her, "Come, come, come." So she finally made up her mind to go and see grandpapa. Before she go, she come go church, say make dem pray for am, say she dey go see her father-in-law. Make dem pray journey mercies for am, and make God dey in control. As the pastor dey pray, na pastor tell am say, "Abeg, no go. No go o. These people, they want to put an evil eye on you. Don't go. This is not all about reconciliation, asking you to take back their son. This is spiritual manipulation, spiritual evil mirror, spiritual evil eyes na dem wan put for your body. There is something they want to put into you that you will be under their control." Say na the pastor, man of God, tell am say, "No go. They want to manipulate you. They want to plant evil into you. Spiritually, you no go know. The water wey you go drink, the food wey you go eat, the ground you will put your feet once you step your feet into the house. Everything don already, they don already spoil everything spiritually." He said the man of God tell am say, "Don't ever, as you turn your back comot for there, so don't ever step your foot there again. Anything wey carry you go there, you will remain under their bondage." Then na prayer na dem come dey pray to deliver you. Say, "Don't go. They don't mean any good intention for you. They don't want any good intention for you. They just want to put you under bondage. They wan put you where they go fit dey manipulate you, where they go fit dey control you, where they go fit dey use their spiritual mirror to view you, and they will put an evil eyes on you." He said the journey is not called for. Cancel it. So Lynch Edochie ex-wife say she now cancelled that journey. The moment she called grandpapa and said, unfortunately, she's not coming o, something went wrong. Say grandpapa charge. He say no be small thing o. Like the way this man take charge, take dey shout, take dey talk, you go know say definitely these people really planned evil waiting for her. He say grandpapa come dey tell her, after everything wey dem don prepare. Na he ask her say, "Wetin you prepare? She's coming to see you, say you prepare. Wetin you prepare for only 1 month?" He say grandpapa say, "Okay, no need." He say grandpapa come ask am say, "Okay, when are you coming? When are you coming again?" Say na he tell grandpapa say she no dey come again at all, at all. Say na there this old man provoke o. Say you need to hear what this old man was telling her. Say na there na he say, "God." The same person that was saying, "Oh, come, come, come." The person that was saying, "Oh, Amaka, come, Amaka, come." The same person don change mouth overnight. Twist mouth. Begin dey tell am, "So you don't want to come? So you don't want to come?" He say this man dey para. The old man was angry. He say na so she refused to look back. He say the man of God tell am say, "Don't look back." He say na so she take remove herself. He say when they go dey do deliverance for am, he go dey ask, "How? How?" Say kola nut wey you chop, alligator pepper wey you chop, white chop wey una dey chop. Everything was a kind of covenant. Now he tell May Edochie, say, "May Edochie, these people, ignore them. Ignore them. By the time you ignore them, they will stop calling." He tell May Edochie say, that call, they will continue to call you. Because that call no be ordinary. Sometimes they use the call want to get you. He say, do you know they call her, call her, call, hey, hey. Call her, call her, call her. So if they call, once the call come, she go just pick the call. She go start to dey shout, "Blood of Jesus." She start to dey pray because the woman dey speak in tongues. He say na so she go dey blast in tongues. She go dey blast am. I don't know how they dey blast am. She say she go dey blast in tongues. She go dey pray in tongues. He say then they'll cut the phone. He say that their call is not coming to an end anytime. He say they call am, call am, even na because say she come dey use fire and blood of Jesus take dey fire them. Na him make them stop to call her. He say that call means something to them. He say, May Edochie, they will continue to call you. They will call you. The only way you can stop the call, anytime they call you, just be shouting, "Blood of Jesus, blood of Jesus, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, back to sender, back to sender, back to sender." He said that is the only way they will stop calling. He said their calls are not ordinary. That is Grandpapa. He said his calls are not ordinary. He said, do you know this old man called him one day? She was in the church praying for her children, her own children o. He said this old man called her. She picked the call because they dey inside church and the phone come dey ring. So she quick pick am, make e no disturb. As she picked the call, he said, do you know that this old man was telling her, you carried the children, his own grandchildren, to another altar, to another strange altar. Grandpapa tell am say make she no allow wetin they do for those grandchildren, the protection disappear. If not, she wey be Amaka go give reply to him grandpapa. He said that was what grandpapa told her. He said this man dey warn her, no let anything happen to his grandchildren. Don't dedicate his grandchildren to any other altar. He say now she shout, "Blood of Jesus, Holy Ghost fire." He say na there now he carry children come outside. Say make dem fire prayer for their head. Any evil altar, make dem break every connection. Say na so they take pray for his children. He said that was how they stopped calling her. Anytime they call, once she just pick the call, she go just enter into tongues. I don't want to say it. I can't say it. Una know as they take dey speak in tongues now. She say she go just start to dey speak in tongues. She just dey speak and dey go like that. He say now they take stop to dey call her. She say she thought that this thing, they will do it to her because grandpapa not too fancy her like that. But she no know say they will still do it to May Edochie. He say if not, she for tell May Edochie say, as you carry your two-legged this Benz, put in for divorce. That day should have been the last day you set your feet in that house. She say she no know. And after the divorce, after May Edochie don put in for divorce, grandpapa call May Edochie. Say make May Edochie come, make dem talk. Now May Edochie take go meet grandpapa. They come still call Amubingo. Amubingo come go. Where they for come dey settle the matter, not knowing say it is not settlement, it is manipulation. It is an evil attack. It is a bondage where they put these women. Because according to Lynch ex-wife, which is a serious Christian, almost a pastor, she said, these people, the moment you leave their son, they want to see you down. They don't want to see you greater than their son. They want to see you down. So they manipulate that person, take that person into their house. While you're there, they will be doing all kind of evil against that person, locking that person up in bondage. The person no go know. Na e tell May Edochie, say, May Edochie, no put your feet there again. Anytime they call you, just put your phone. If you no fit pray, put Christian prayer through your phone, through your anything at all. Loud the thing so that if they dey call you, so that wetin they go dey hear na prayers. He said that is the only solution. That is the only solution. Say May Edochie should go for a proper deliverance. He said because when May Edochie take return back to grandpapa house, he said there are a lot of things wey they go don do against May Edochie. He say May Edochie go for deliverance. Just go for prayer. Say May Edochie go see say they go tell am things wey e go shock am. So May Edochie say na God save am that day o. She say when she go, when grandpapa call am, when she go, he say as he reach there, they come dey force am make she eat. Now she come say she no wan eat. She no wan eat, she no get appetite. It's where all this thing happen. Na small thing she dey put for belle, her belle block. She say they force am, force am, force am. She say she no know why. She na person wey go say, "Okay, let me take two spoon, make dem no vex." She say she no eat. He say even water she no drink. She say that very day she buy juice. He say that juice now she come just dey drink. She say no, she no wan drink water. She say then later grandpapa come go inside house, go carry that e pot of ancestors and staff come outside. He come dey bring out kola nut dey give am. He say now he come say her kola nut, mba, she no dey eat kola nut. He say grandpapa come dey force am say they no dey reject kola nut for person hand. He say now he say she no want. He say na so this old man carry alligator pepper. She say she no want. Papa come dey force am make she eat all these things. She say she refuse to eat all these things. He say when she wan comot, he say grandpapa come carry fried meat give am. He say him wife sef come dey ask am say, "Where you for see fried meat? So you go dey keep her fried meat?" He say na there she come dey surprised. Now he come ask Amo Bingo mama say, "You know fried meat?" He say the woman say no. Say he dey surprised where grandpapa for see fried meat. He say and this fried meat, grandpapa come wrap am give am say make she eat o, make only she eat am, make no give her children, make her skin for come outside, make she dey enjoy, make she no worry. God is in control. But make she no give her children, make only she just stay one corner, eat the meat. She say na there now she come dey suspect this old man. She say that meat, she no even carry am enter her house. As they dey go for road, she wan dash person. Now she look am say, "Wetin you no fit eat, e no good make you give person." Say na so he carry that thing, now he throway am, throway the meat. According to Lich Edochie wife, so May Edochie say na so she throw that meat o, say she no eat am. Lich Edochie wife come tell am say, if they call you, just dey shout blood of Jesus, dey pray, just dey shout, no even answer them. Say make May Edochie try make e dey put small small gap. Ehen. Then small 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 she go cut them off. Make she no just do am once o, they will come for her. They will come for her because that call is not an ordinary call. He say whether grandpapa no dey call am sometimes reach five times. May Edochie say ha. Say sometimes this man just dey call, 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 call. He go come dey wonder. I'm not married to this man's son again. Now Lich Edochie ex-wife say na bondage na dem wan put am. Now Lich Edochie wife tell am say those call na to lock am up, to put am under their bondage. Say make May Edochie limit their call. Make e no cut her off once, so small, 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 she go cut them off. He said the best thing is never to return to grandpapa house after any divorce, which May Edochie did. Who know? Who know wetin dem come do for there? Na only God know. But May Edochie say she no eat anything. Everything wey dem give am, she threw it away. May God be in control, my people. Make person no go marry wetin go dey ask himself question say, why, why did I marry this man? God, what was I thinking? Make person no get that kind of regret for him life. My people, what do you guys think? Let me know in the comment section. This is Mero True Life Story. God bless you.